Şîp û şenge şervan e, mora sîngê latan e. Şîp û şenge şervan e, mora sîngê latan e. Dilê gulyan berdan e, dilê gulyan berdan e. Hey hey, xum xum ketiye meydan e, xum xum ketiye meydan e. Hec Cemalê Hec Mensûr ji xwe ev hecematê ev êrîşê Tirka gel ser Rojava ev hecematê hovane lê wextanî ge em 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 hebkî bifikirin ne qesedê tenê gerek ber xwe qesedê kî ye kurê min ê ê ê dinê ê layê apê birayê pismamê gundiyê em giş qesedê ne lazim bibe em giş qesedê ne her kesê bi demîrê xwe bi wijdanê xwe bi siyaseta xwe bi darê xwe bi silaha xwe gerek li wecihê vê dewleta faşist bisekine. Ji ber dewleta kovane yê yanî çawa em cadî wî dewleta Osmanî gedibê em ê ji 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 Mûsil heya derxin Kobanê û Efrînê guşî dagirkir bikin veya zihniya wî de yî. Lê bi qeweta şervana bi qeweta gelê me ji ber gel kî ne Qesedê zariyê vî gelî ne. Bi qeweta vî gelî, bi qeweta Qesedê înşallah me êrîşiya wan bişkînin û heyana şikestiyê. Di dinyayê de te dî 75 teyare di deqa rabûn ser Efrîn, berxwedana Efrîn 57 roja berxwedan kirin û û lê dinya giş li wan hat hev. Car de Em şehîdê xwe tim û tim bîr tînin û em ê bi qeweta van şehîda, bi qeweta Qesedê, bi qeweta vî gelî, vî miletî em ê piştgiriyê bikin. Em ji erdê xwe dernakevin, xaka me yê. Ew hatine hicûmî me bikin, em ê dîfaa bikin. Me hicûmî kesî nekiriye. Em ge hicûm çêve em ê dîfaa xwe bikin. Şîp û şenge şervan e, mora sîngê latan e. Şîp û şenge şervan e. علي خلف نحن ندين ونستنكر الهجمات التركية على روج آفا كاملة وعلى سوريا كامل ندينا ونستنكرها واحنا رايح ندافع بالدم نفدي روحنا في سبيل وطننا في سبيل عزتنا في سبيل كرامتنا إذا احنا مع قسد مع كل شيء يدافع عن هذا الوطن احنا معاه ما احنا ضده احنا نكون بالخندق معاه خندق واحد ونحن كشعب عربي نستنكر هذا الهجوم البربري الغاشم على الأراضي السورية من تل رفعت حتى حدود العراق ندين هذا كلياته نحن ضد هذا المشروع الهمجي الاستنكاري لا يطاق من جميع الشعوب بسبب أردوغان اللي بده يستحل أراضينا نحن أهل هذه الأرض ما نبيعها ولا نشتريها لو مهما كانت لو الدم يمشي بالشوارع ما نترك أرضنا ولا نطلع من هذه الأرض. Salih Simo, Wek hûn dizanin ev dema dawî êrîşê dewleta Tirk û da û merteziqê wê li ser bajarokê Zirganê û gundewarê wê pir dijwar bûye. Li gorî şowin jî wek hûn dişopînin em jî dişopînin ev êrîşê wan her dem ew texîra demografî ew eqliya Osmaniyê a berî 100 salî 300 salî ew dixwaze wê eqliya xwe binefizîne. Li vê derka jî her dem bersiva miletê me û li gor we şopand û dibînin jî her miletê me di malê xwe de in, çîkê xwe de in, piştgiriya wan ji hêzê me yê eskeriyê, QSD'ê, YPK'ê, YPC'ê re hene û her dem em piştgiriya wan dikirin. Ay gurzê arînan bake Dijminan tar û marke Gurzê arînan bake. صالح جمعة الحسين من الدرباسية قرية أبو قالة. أردوغان يعني هذا مرتزق مثل ما تقول يريد يتحل. مثل ما تحل كوباني وعفرين وما عفرين، يريد استقلات الخيرات الموجودة بهذا البلد. الشعب العسكري التركي ينتهك أعراض الناس وياخذ أموالهم ويهجر الناس، والناس حاليا يعني مثل ما تقول يعني لا حول ولا قوة إلا بالله، يعني ما في، يعني مثل ما تقول كلها أخذ قسم منها وبلش يعني مثل ما تقول يهجم على قسم من الشعب السوري. يعني أكثر شيء يريد ياخذ الموارد الموجودة بالقطاع تبع كردستان، يعني مثل ما تقول خط العشرة احنا نقول له تابع الكردستاني. الشعب يعني مثل ما تقول لا حول، هو والله يعني مثل ما تقول بخير يعني القصد، يعني مثل ما تقول يعني فارمين مثل ما تقول خشمه، يعني ما يقدر يعني يتخطى. والحمد لله مثل ما تقول احنا مبسوطين ومأمنين ومرتاحين بقيادة قصد، يعني مرتاحين يعني، والشعب الحمد لله يعني عايش، يعني مثل ما تقول ماشي حاله يعني، بس أحسن من الوضع الداخلي يعني. والحمد لله كنا بخير، وإن شاء الله الوطن بخير والشعب بخير، وقائد القصد إن شاء الله يكون بخير، وكنا بخير والحمد لله رب العالمين. او پر لوند و جوانه روی هیوا چاردانه، پر لوند و جوانه روی هیوا چاردانه، چک گرتی ملانه، چک گرتی ملانه، هی هی.